Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing mơi dŏ anih ataih ƀôn pơi kiăng mơtă kơ tơlơi yơh tlê grăp hrơi mông grăp yơh blĕ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih lu kơ anai, pơ Yuan lĕ ñu dŏ hăng ta mơ̆ng thŭn 75 lĕ ñu kiăng djru kơ ană ƀôn sang hăng tơlơi sang dŏ, lĕ bruă mă. Anŭn tui ih dŏ kơ anih kring Sông Hinh ih dih, Phú Yên. Hiư̆m pă lĕ ih dŏ mơ̆ng ih anai truh ih prŏng gĭt Yuan djru ta lĕ. Tui ih ƀuh. Snăn, tui hlue ta ƀuh anŭn msĕ si thŭn anai ñu 85 anai ñu. 84, 85, 83 khoảng anŭn yơh. Lŏn tơdŏk Mdrak mơi anŭn. Kâo dŏ Mdrak hlâo. Tơ ƀôn Hĭ, xã Čư̆ Mta, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk. Ñu tuh nao Yuan kinh tế ñu tăm tuh nao lŏn mă čih lŏn ala dih. Ñu lĕ anŭn msĕ si arăng ƀĕ anŭn ñu ru drơi mơ̆ ru, kơnơ̆ng ñu ba Yuan ñu čim lŏn drơi mơ̆. Msĕ si mrô anai kâo mơ̆ mă tin msĕ si Blang Ksơr ñu đăng đĭ. Ñu čih kơ snei kâo răk lĕ Yuan ayŏng adơi pah. Ñu lĕ đăng cho mấy thằng ở Thái Lan thấy, chớ nói ñu lĕ nhà nước đàn áp người đồng bào. Đọc kỹ ñu lĕ Ma Sơn, Y Thanh, Y Quynh. Mà sợ tụi mày đọc cũng không hiểu đâu ñu lĕ. Anai msĕ si ñu pia anŭn dŏ bảo hiểm y tế. Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên. Bảo hiểm xã hội huyện Sông Hinh. Số tiền đóng bảo hiểm y tế hàng, tức là năm 2024. Msĕ si anŭn đóng không bao nhiêu đâu. Nhưng mà không bao nhiêu đâu. Biết bao nhiêu ñu pia anŭn tài nguyên môi trường anăk Dega drơi. Năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Ñu ƀơ̆ng čih. Ƀing meh, ƀing pơsơi. Bô xít. Bô xít. Thì các loại đá quý ở Đắk Nông, Đắk Mil anŭn. Ih lâo anŭn, ih lâo cách anai vài tháng kâo lĕ leh, anŏ tơlơi hiện tượng ñu pia nứt gãy lŏn anŭn. Ñu dah ñu mă, ñu bô xít. Hóa chất ƀơi anŭn. Anŭn drơi ƀuh anŭn msĕ si anŭn đơn giản thôi drơi ƀuh. Snăn mă ih ƀuh mă. Kơ ôm tâo drơi ñu mă jih. Sĭ kơ Hoàng Anh Gia Lai. Anai hĭn jih mơ̆ hăm msĕ mơ̆. Lĕ ih ƀuh mă. Phung găp ñu anŭn ñu mă bruă anŭn lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Msĕ si drơi ƀuh kơ vụ Việt Á. Năm Việt Á. Hlăm anŭn ñu Nguyễn Thanh Long, Bộ Y tế mơ̆, leh anŭn ñu mă Chu Ngọc Anh, Bộ Y tế mơ̆, leh anŭn ñu mă kèm theo Chủ tịch Hà Nội, thành phố. Hlăm anŭn ƀing ñu tŭm, riêng kơ ƀuh anŭn msĕ si Chu Ngọc Anh 200.000 USD. Pơ anai Nguyễn Thanh Long tŭm 250, 225.000 USD. Tương đương mấy tỷ đồng. Đúng không? Leh anŭn kâo, kơ bruă anŭn chuyến bay giải cứu lŏ. Hlăm anŭn Phạm Trung Kiên. Tới 250 mấy lượt hối lộ, hlăm anŭn gần 40 mấy, 42 tỷ. Đúng không ạ? Leh anŭn jih jang ñu mdĕč, mdĕč, mdar, mdar, mdar nao ñu lĕ anŭn đóng tiền khắc phục. Kơ jih. Pơ anăk Dega drơi anŭn tlĕ mă čem nô đôč kơ rơ̆ mă 5 thŭn. Anŭn tơlơi anai không công bằng. Pơ ñu sun ngăn lĕ mâo krư̆ ôh. Mâo krư̆ ôh. Anŭn tơlơi anai ñu pia Yuan pia không công bằng, mâo mâo tăp mđơr ôh. Tơlơi mâo tăp mđơr ôh, mơi mâo đĭ blŭ anai. Mơi đĭ blŭ anai, mơi lĕ ñu lĕ mơi anŭn. Ñu pia anŭn phun phản động. Phung lưu vong. Chống nhà nước ñu lĕ. Chống đảng, chống nhà nước. Ñu lĕ mơi pơhiăp mơ̆ lŭ djŏ sự thật ôh. Anai ih cần thiết anai, ih lướt trong hlăm anai trang mạng anai hĭn. Trang mạng anai hĭn ñu čih, msĕ si Lưu Bình Nhưỡng. Ñu lĕ kơ phung công chức nhà nước ñu lĕ, nếu công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, kèm theo không có đạo đức, đương nhiên ñu lĕ lăng tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Hlăm anŭn Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn, các cái bằng cấp y tế hay là bằng cấp bác sĩ hay là tất cả vân vân ñu lĕ đều là giả. Giả chứ. Anai ñu tạo một cái, arăng pia anŭn cái tội cho Lưu Bình Nhưỡng ñu pia tội cho nên cưỡng đoạt tài sản. Anŭn lĕ ñu nao. Cưỡng đoạt tài sản. Mă leh. Msĕ si mrô anai drơi ƀuh anŭn ngày 14 tháng 8 năm 2023. Sĭt ngă. Ñu tạo brot một tờ truy nã, sĭt Y Quynh ngă. Ngă Y Quynh kơ ih. Y Quynh kơ hrơi mơ̆ anai sui leh. Mrô anai truy nã. Mrô anai truy nã. Ih ƀuh mơ̆. Leh ñu anai ñu lĕ anŭn sĭt ngă. Ñu lĕ Ma Sơn, Y Siu Thuan, lĕ Y Thân, đồng bọn. Đồng bọn. Sẽ ñu ƀĕ sẽ trừng trị ñu lĕ. Pơ ñu tlĕ lŏn drơi mơ̆ng ngày mùng. Hiư̆m tui ñu lĕ anŭn, ih huĭ mơ̆n anai ñu, tui ih mơ̆ kơtal mơ̆ hă, tui ñu lĕ anŭn. Tui lui kâo anŭn. Ƀu mơ̆n anŭn yơh. Không có gì. Yuan pia mơ̆ng anŭn, yua dah kơ ta anŭn kơ bruă ta ngă. Ta mơnuih anŭn rŏ răng, anŭn. Sĕ sĕ ñu mă lŏn anăk Dega drơi anŭn, drơi lĕ kơ lŏn anăk Dega drơi. Ngày mùng 3 anŭn, tháng 3 năm 2000, anŭn, thŭn 1975. Truh kơ ngày 30 tháng 4 năm 1975, ñu tuyên bố anŭn ƀuh mơ̆. Ñu yơh pô mă lŏn drơi. Ñu yơh, ñu pia anŭn đồng phạm, đồng bọn. Cuối cùng lĕ drei. Anai ñu pia vừa không. Mơ̆ ta vừa cướp của vừa la làng. Rŏ anŏ anai lĕ mơ̆ cướp của làng. Anŭn tơlơi anai truh kơ tơlơi xóa nhà tạm lĕ. Ñu či mă ƀiă đôč. Prăk ñu pia anŭn bảo hiểm y tế anŭn. Lĕ khám mă leh anŭn, ƀiă đôč. Leh anŭn xóa nhà tạm anŭn kơ 50 triệu đôč ñu brơi. Prăk ñu 50 triệu đôč. Prăk nhà nước. Prăk anŭn ñu mă prăk nguồn ODA. Mrâo thŭn dih, thŭn anai mơ̆ kơ Võ Văn Thưởng dŏng mơ̆ ñu nao kơ čar Ih. Ao, anai dih. Ñu mă nguồn ODA anŭn, nguồn anŭn arăng brơi kơ phung čar kơnăp ñai. Ƀun. Anŭn ñu mă anŭn tăm ñu xóa nhà tạm từ năm 2000 truh 2025 anai kơ čih ñu lĕ. Xóa nhà tạm. Lăm anŭn ñu brơi mă 50 triệu đôč. Còn lại 50 triệu anai chỉ có đủ làm chuồng heo thôi. Hay là 50 triệu anai mâo yua dah lah, mâo yua dah. Anŭn ñu lĕ anŭn, ih blang sơr lĕ anŭn. Kâo mă nhà nước brơi mơ̆ lĕ 50 triệu anŭn. Pơ ong anŭn brơi. Kâo lĕ anai, lŏn kâo kâo. Ih nao lŏn kâo anŭn. Lŏn kâo lui kơ mơ̆ ană kâo anŭn. Nhà nước cứ bỏ 50 triệu thôi. Mă hlăm anŭn, jih jang ƀôn khĭt mơ̆, jih jang Phú Yên anŭn ngă sang đa 150 triệu, đa 200 triệu, bỏ prăk anŭn tới 150 triệu hoặc 100 triệu. Truh anŭn ñu pia tán thành, ñu pia sang anŭn tăm, sang ñu, ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn. Sang ñu. Tăm, pô ču sang, lŭk pô ču sang. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước. Nhà từ thiện ñu lĕ. Đã tạo điều kiện làm xây dựng, xây nhà ở cho gia đình tôi. Tôi cảm ơn Đảng. Cảm ơn người dân pia không khí. Prăk ta lĕ cảm ơn ñu, ñu ƀiă đôč mơ̆n, ƀiă đôč. Jing lŏ anăn ñu jing. Ñu dŏng ƀơi mă, ta anŭn mă, ta anŭn xóa nhà tạm. Mă lĕ nhà tình thương. Jing prăk anŭn arăng pơĭt mơ̆ dih lu čăm ñu ƀơ̆ng hĭ ƀĭ jing. Ñu ƀơ̆ng yơh. Ñu brơi 50 đôč, 50 triệu đôč. Tui lĕ kâo ih mă 50 triệu anŭn brơi ñu krah sang. Ñu mă prăk, brơi ñu krah sang. Djăp mơ̆n thơ. Tui lĕ. Sang ñu pia 4 6. Tức là 4 mét với 6 mét. Nhân cho 6. Cấp 4 ñu pia. Anŭn yơh. Cuối cùng ƀu mâo ôh ană đe tăm lŭk. Anŭn một số ană đe ta anŭn hơ̆k kơ nhà nước ru tạo điều kiện 50 triệu. 50 triệu chưa nhầm nhò đâu. Kâo lĕ, ih theo việc một khối tài sản sẽ xì, Lưu Bình Nhưỡng này. Ñu chiếm đoạt, cưỡng đoạt tài sản này. Leh anŭn Chu Ngọc Anh này, Nguyễn Thanh Long này. Leh anŭn, hlăm anŭn, 52, ñu pia anŭn, tội phạm. Sĭ sĭ anŭn pia anŭn, ƀing Trung Kiên này. Phạm Trung Kiên này. Về cái vụ mà chuyến bay giải cứu, sĭ nhầm nhò. Leh anŭn tất cả công chức nhà nước anŭn ƀơ̆ng prăk jih. Ñu thâo mơ̆. Anŭn ñu mơ̆ ñu kâo kơ rŏng Yuan pia, chủ tịch mơ̆ lĕ thŭn anai, thŭn tê anŭn sai pơk lông sang prŏng. Ih ƀuh, ñu brơi 50 rơbâo, 50 Sai mơ̆ čô ñu mơ̆ jing ană ƀiă ñu thâo mơ̆ jing, tương lai anai yơh. Sai mơ̆ boh lông, boh sang ñu, đao mơ̆ boh pơpăn ñu anai yơh. Ñu sai ñu brơi anŭn, ñu brơi kơ ta anŭn ta hơ̆k yơh. Plơi pla hơ̆k yơh. Arăng plư ta, ƀuh mơ̆ plư ta. Brơi mơ̆ dih kâo nao blơi đeh ôn ti anŏ dua ta dŏ anai. Brơi mơ̆ anai anŭn, brơi ƀiă klang. Ƀiă klang ñu brơi mang. Ñu ta brơi, ñu brơi ta. Snăn mơ̆ anai, sar čih kơnuk kơna ƀơ̆ng čih leh kiăng tâo tê. Tài nguyên môi trường. Ñu brơi 50 triệu anŭn prăk nguồn mơ̆ng nguồn arăng brơi mơ̆. 50 triệu anŭn. Lăm anŭn prăk tê 150 triệu, mơ̆ 100 triệu. Sai sa boh sa. Ƀiădah anŭn, čih čang anŭn. Truh hrơi đĭ dŏ sang tăm. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước đã tạo điều kiện để xây tổ ấm hay là xây nhà cho chúng tôi để mà chúng tôi yên tâm đi làm thuê. Ôi, cũng khí Yuan pia. Mi. Yua anŭn ta ƀuh pih pang ană ƀôn sang ta, anŭn yua hăng tơlơi huĭ, jing pơdjai ană mơ̆n, ană ƀiă plơi pla ta pô jing ĕ. Hơčâo ñu ngă samơ̆ pih pang ană ƀôn sang. Ta djai yua. Yua kơ ta djai yua lĕ. Hơčâo đuč yơh, ta ngă brơi boh sang, pơ ană plơi pla ta ƀun ƀin, hơnai sai huă yang ƀơ̆ng ta hmâo. Đuaĭ kơdŏp tơlơi tlâo, leh tơlơi lŏn ala ngă ta hmâo. Hơčâo ñu anŭn tăm hiư̆m pă ta kĭ pơ anăn pia truh pơ Liên Hợp Quốc dih. Lĕ anăn pô anai, mơ̆ djru anăn pô anai. Pĭt ană ƀôn sang ta hmâo. Kơnơ̆ng hơčâo tui tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆ ƀu mơ̆. Ñu mă sa čô mục sư đuč pia ană Mi dih. Jing đại diện ană ƀôn sang ta jing. Samơ̆ rơkâo kơ ƀuh. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo. Ñu lĕ tự do tôn giáo, ñu tôn giáo kơ ñu pô. Tơlơi pơmĭn kơ ñu pô, sang dŏ ñu pô đuč. Lĕ ană ƀôn sang ta pô ƀu hmâo. Yua anŭn hă anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng tui sem ĕp người dân bản địa Tây Nguyên. Hơră anai arăng kơnăp bruă ană ƀôn sang. Hrơi mơgi ƀing tơpul mă bruă. Tui kơ hmư̆ hrơi mơgi lĕ ƀing tơpul mă čăm nao. Nao Washington DC dih. Hmâo hră ñu mơit anai. Tơpul ƀing ñu nao hmâo tơm grup ƀing ñu wăt tơpul Yuan mơ̆ nao. Nao kơ hă tơpul ƀiă anŭn, ƀă Sra anŭn. Nao pơdah kơ bruă arăng mă sat, ngă sat ană ƀôn sang ta lăm lơ 10. Blan 11 hlâo anŭn. Blan lơ 11 blan 6 anŭn. Anŭn ta ƀuh kơsem lăng tơlơi truh kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi plơi pla ih kơsem hmư̆ lăng tơlơi ayŏng adơi kơ mă ruă ri grăp mơnit mông. Ƀơi hmơi hmơi pơkơdŭn. Samơ̆ ta kơt ôh phung roh Yuan anai. Tui ră anai kơ ƀuh brâo anai rơmah Yuan, mơit ri lĕ tơlơi arăng truy nã, ih kuing anŭn. Yua anŭn kơ ƀiă kơ hiăp kơ ñu, mơ̆ng kơ anai kơ tŏh lĕ amĭ ama ñu, ñu ka ƀu lĕ kơ lĕ kơ ôh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng gơmơi hmâo ruă ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi hlơi pô ngă asâo Yuan. Snăn tơlơi kơ truy nã anai. Djơ̆ ha sa hlăm Y Quynh ôh. Hlăm anai lu mơnuih laih truy nã. Yuan pia anŭn đánh chó dọa khỉ. Djơ̆ laih. Ñu tăm asâo ñu huĭ kra đôč. Ñu ngă anŭn ñu ƀu huĭ ƀôn sang dih đôč. Ƀiădah phung mơi dŏ ƀơi anai yơh. Sĭt thâo mă. Pă ñu mă. Lu, kâo mơ̆ ča lĕ anŭn ôh. Msĕ si Ai Jang. Ai Jang mă, ai pô anŭn. Sơphôn, ai Eng Sơphôn. Lĕ mă Oanh Y Plia, Ksơr. Tơ lĕ ƀuh. Tơ ƀuh. Lĕ Y Quynh. Y Quynh bruă anai lĕ, ƀuh mă čăm kơ dŏ ƀơi Mi, kơ dŏ čăm kơ hội Mi. Ƀơi Mi lĕ anai mă. Mi čăm khủng bố. Anai mă. Mi yơh čăm ƀing mơnuih ñu yua anŭn. Tổ chức mă čăm yơh anŭn tŏ ñu ti Washington DC anŭn. Yơh ƀu mă lĕ. Anai ƀu mă. Ƀuh mă čăm mă. Anŭn ta ƀuh ñu ƀlŏr. Ñu čih tơ anŭn ñu lĕ anŭn thâo krăn anŭn dŏ ñu lĕ. Không nơi xác định. Rất xác định. Mă čăm, mă čăm ƀơi Mi, mă čăm anŭn. Alah, tơ ta anŭn lĕ Quynh kơ ƀu thâo anŭn dŏ. Kơ dŏ ƀă Thái Lan anai ƀu thâo anai yơh. Snăn či čang bruă, či čang bruă anŭn bloh anŭn mơi blŭ, snăn anŭn bloh anŭn ayŏng adơi lĕ anŭn, sini dih. Ƀiădah anŭn rŏ răng mơi dŏ. Ih dŏ tơ Việt Nam ih ƀuh, mơi dŏ tơ Thái Lan mơi ƀuh yơh. Ƀuh. Tơlơi Yuan pia đánh chó dọa khỉ đôč ñu mơ̆, anăk tơ ƀôn sang tơ đôč. Ƀiădah ñu mă mă dih mơ̆. Ƀiădah či čang tơlơi mă anŭn arăng phải can thiệp. Anŭn yơh, tơ ñu mă anŭn pă ñu pia anŭn, ai si kơ công an Thái mơ̆n. Dŏ tơ Việt Nam á, ñu mă ñu nao tơ krư̆ ñu arăng mơ̆ dih ngă, arăng nao čuă, arăng kơtông ngă. Ƀiădah dŏ tơ Thái Lan anai. Ñu mă Tơdah ñu mă anŭn dŭm tơ Thái Lan lĕ ñu krư̆ ñu sut truy nã tar tơ tlâo, tar tơ Việt Nam tơ lŏ lĕ, Thái Lan ñu srăng soh dah. Djơ̆ lĕ. Tơdah ñu mă hơjăn ih, ñu mă msĕ si hơjăn ih đôč, ih huĭ, ñu ba đuaĭ ih, nao Việt Nam. Tơdah mă kơ pôl msĕ si 11 čô anŭn. Djơ̆ lĕ. Tơ ƀu huĭ ôh, ƀiădah sa mơ̆ tơlơi kơnap biă. Djơ̆. Tơlơi kơnap sơngă, kơnap mơ̆ anak đôč. Djơ̆. Anak tŭ anak tŭ anak. Snăn mơi ngă mă video anai čang brơi ih pô ru, anŭn lĕ tal sa tơlơi Dega drei anŭn đaŏ Ơi Adai brơi pioh mông. Tal dua anŭn brơi ih thâo tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai. Ñu čem drei klang asar ñu ƀơ̆ng. Ƀiădah drei lĕ hăk yơh ñu ru drei kơ tơlơi xóa nhà tạm. Ñu ru ƀiă đôč, či bảo hiểm anŭn, bao nhiêu bảo hiểm anŭn. Tơdah anai hĭn bảo hiểm, mơi mă bảo hiểm đổi thành tiền được không? Anŭn, hmâo. Hmâo. Snăn ñu plư drei đôč. Anŭn či čang bruă mơi blŭ anai, anai hiăp anai, anai mơi ih tăng brơi pô kăm pha lĕ bình luận si tơlơi ih mơi ka djơ̆ ôh. Či pha lu mơnuih dơ̆ng brơi kơ mơi mơ̆ng anai pơ anăp mơi hmâo pran jua pơdah grăp hrơi mông. Bơni abih bang.